¡Te quiero! Vale. Hola Paco, quiero felicitarte por tu cumpleaños, que cumplas muchos, muchos más a mi lado, que Dios nos bendiga grandemente como lo está haciendo hasta ahora, que te quiero muchísimo, que eres mi media naranja, mi medio trocito, que te quiero mucho, mucho y que eres un buen marido, un buen padre y un buen hijo, de verdad. Que te quiero mucho, bendiciones y que cumplas muchos, muchos, muchos más. Bueno, padre, hoy es tu día, es tu cumpleaños. Felicidades, Dios te bendiga mucho y que cumplas muchos, muchos más. Amén. Bueno, padre, hoy es tu cumpleaños, muchísimas felicidades, que cumplas muchos más y que Dios te bendiga mucho. Bueno, padre, hoy es tu día y quería decirte que felicidades, que cumplas muchos más y que yo los vea, que en verdad te quiero, ¿eh? Bueno, papá, feliz cumpleaños, que cumplas muchos, muchos más, que te quiero mucho y nada, que sé que soy tu hija favorita, que mira, no te me quitas ni de la cabeza. Y nada, que Dios te bendiga. Felicidades, padre. Hoy es tu cumpleaños y que cumplas muchos más, que Dios te bendiga mucho. Aunque a veces eres un poco pesado, un poco molesto, pero bueno, feliz cumpleaños. Hola tío Paco, te deseo un buen cumpleaños, que te lo estés pasando bien y feliz cumpleaños. Guapo, guapo, eres guapo, felicidades. ¿Vamos? Pues nada, desearte feliz cumpleaños y que cumplas muchos más y para la próxima en tu casita con una tartita de chocolate. Y JB. Y eso. Bueno, su hermana, que te quiero mucho. Eres mi hermano mayor, el primogénito del padre, y eres el tío Paco, el que todo lo puede, el que revienta a todos. Y nada, que a ver si pasa esto y lo celebramos como Dios manda. Una fiesta por todo lo alto. ¡Feliz cumpleaños! ¡Feliz cumpleaños! ¿De quién es el cumple hoy? ¡El tío Paco! ¿A quién vamos a felicitar? ¡Al tío Paco! ¡Bien! ¡Al primogénito! ¡Al de Zumosol! ¡Feliz cumpleaños! ¡Cumpleaños! Bueno, cuñado, es tu cumpleaños, ¿no? Que me he enterado. Muy bien. Pues nada, que cumplas muchos más, que los veamos todos y que Dios te bendiga. Y a ver si viene pronto el fútbol ya. Vale. Pues nada, hijo, decirte que tu cumpleaños, que pases un día feliz con tus hijos y tu mujer. Y nada, decirte que eres un buen hombre, eres maravilloso para nosotros. Eres un hombre con mucha educación y estamos muy contentos contigo, y que no te lo digamos. Y nada, decirte que te queremos mucho, y que no te digamos eso, pero te queremos. Que Dios te bendiga y te guarde todos los restos de tu vida. Venga, os queremos. Felicidades.